Ҳажәлар рҟны ирҳәалоит, ауаҩ гәыраз данаауԥылалак, аԥҭа иаалыԥхаз амреиԥш данаауҿаччалак, уусқәа зегь маншәалахоит, узхьымӡашагьы уахьӡоит ҳәа. Убас иҟаз уаҩымшын, зыжәлар рхьаа зхьааз, ргәаҟра згәаҟраз, ргәырӷьара згәырӷьараз Валериан Киут. Иаб Никәала Киути иан Вереи ирыхшеит хҩык ахшара, ҩыџьа аԥҳацәеи зегьы иреиҵбыз Валериани. Аҩнаҭаҟны еснагь апату еиқәҵара, аихаҵгылара, аԥсадгьыл абзиабара, аиҩызара, аҵара азҿлымҳара, аилибакаара аҳра руан. Валериан иҭаацәеи иҩызцәеи рыгәҭа аиҳарак Валерик ҳәа иарҳәон. Николаи Константин-иԥа абра аредакциаҿы аус иуан, Аԥсны ҟаԥшь усҟан иахьӡын. Аибашьра ихганы дааит, абри аибашьра ду рыԥсҭазаара идырҵеит, Ԥақәашьтәи аҭыԥҳа, Саџьаиа иԥҳа Вера лыхьӡын. Валерик дхәыҷаахижьҭеи абри знык иара ишцәажәоз абри ҽазнык дызбандаз ҳәа иҳәо убыс иҟан, убыс дыҟан, ҟазшьа иман, цәгьала ибзиаз аҟазшьа иман. Валериан Киут дшыхәыҷыз иааԥшит аҟыбаҩ шилаз. Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол даналга, дҭалоит Львовтәи амедицинатә институт. Ахирург идиплом аниоу, Аԥсны азанааҭ еидгылақәа рхеилак аҿы зыгәра рго ҳақьымк иаҳасабала аусура далагеит. Дрыдыркылоит Остроумов ихьӡ зху Аҟәатәи актәи ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы. Усҟан аԥсуа ҳақьымцәа даара имаҷҩын ҳәа игәалаиршәоит иҩыза Виачеслав Цыгәба. Иара аԥышәа дук шимамызгьы, ҳақьым бзиан. Нас дыԥсуан, аԥсуаа еиҳарак иара ишҟа инеир рҭахын. Уа ус шиуаз, уа ҳаибадырит ибзианы. Москваҟа диасуан, Вишневски ҳәа иҟаз ихьӡ зху аклиникаҿы ҳақьымс ус иуан. Уантәи Анзор Хәабутиа даҟан, еицырдыруа академик, Институт Склифосовского аҿы аус иуан, уа Бокериагьы аус иухьан. Урҭ аԥснытәқәан. Дыргәаԥхан, убригьы дрыдыркылт, уа аус иуан, шықәсы рацәагьы аус иуит. Ҳаҭыр зқәыз ҳақьымны даҟан. Убасала иԥсҭазаара Урыстәыла аҳҭнықалақь иадиҳәалеит, изанааҭтә ҩаӡарагьы еизирҳауеит. Идиссертациа ахьчара ашьҭахь СССР агәабзиарахьчара аминистрраҿы аусура далагеит. Валериан Киут дахьыҟазаалакгьы амедицинатә мҩаҿы, мамзаргьы ачынуаҩ иусураҿы аҭакԥхықәра ду ааирԥшуан, уаа иҵашьыцыртә, аиҿкааратә ҟазара илан. Аԥсны, Қырҭтәыла ахаҭарнакра СССР аҳәынҭқарраҿы еиҿкаан, убра ахада ихаҭыԥуаҩс дҟарҵоит. Еиҳарак абри аҳақьым усқәа дырхылаԥшуан, инеиуаз иааиуаз, наскьеигон, иааскьеигон, ахәшәтәра зҭахыз аиҳабыра налаҵаны дырхылаԥшуан. Ус ишыҟаз, уа аминистрраҿы анеира аҭахын, ааира аҭахын, егьи депутатс далаҳхуеит Аԥсны Елыр аокруг аҿы, алхратә ҭыԥ хадаҿы депутатс далхын. Сара агәра симан усҟан. Уи агәабзиара аганахь акәымкәа, аус Аԥсны антәи инеиуаз акы анырҭахыз цәгьалаҵәҟьа дрыцхраауан. Убыс иҟаз уаҩын иара, ахаҵгылара бзианы идыруан, ауаа рзыҳәан уи абри Москва дынхоит, Аԥсны хазуп ҳәа ихаан игәаҿы иааиз. Абра цәгьа ыҟоума, бзиа ыҟоума, абра даҟан есымша. Валериан Киут ихшыҩ ахәыц еиҟәнаршәон, ицәажәара аӡә даԥсан, хара дыԥшуан, еицибоз рацәан. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҟны иааирԥшит аграждантә хдырра ҳаракы. Усҟан гәыԥҩык аԥсуаа Қарҭтәи абахҭаҿы аҭакра рхыргар акәын, аха Валериан Никәала-иԥа илиршеит аҩныҟа рырхынҳәра. Иџьабаа рацәоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны. Усҟан аԥсуа еибашьцәа абџьар ӷәӷәала ирыгхон. Уи аахәара алшара аныҟалалак, Аԥсныҟа аагараан амҩаҿы лассы-лассы аԥынгылақәа цәырҵуан. Абџьар аашьҭра иацныҟәозгьы аҭакԥхықәра рыдҵара аҟынӡа инеиуан. Усҟан Валериан Киут Урыстәылатәи ачынуаа рҟны имаз адырцәа ихы иархәаны, ари аҭагылазаашьа аҳәаақәҵара илиршон. Раԥхьатәи Аԥсны идыргылақәаз Самшитова роща ҳәа изышьҭоу убри напхгара азиуан. Усҟан уи КГБ ҳәа иҟаз иаҵанакуан. Аибашьраангьы уа аус иуан. Са исгәалашәоит, аибашьраан изныкымкәа-ҩынтәымкәан ирацәаны ахәшәқәа агоспиталь азы иааганы ириҭон аҷкәынцәа, џьара игатәума, уахь ихәшәтәума, Сергеи Уасил-иԥа Москва даныҟаз аамҭазы ахәцәа ачымазцәа данрыхылаԥшуаз аамҭазы ацхыраара ду ҟаиҵеит иаргьы. Ус ишааиуаз, Росвооружение ҳәа иҟоуп, ара ихадароу ҭыԥуп, убра аус иуан аппарат еиҳабыс. Аибашьраҿы аиааира анырга ашьҭахь, Валериан Николаи-иԥа Москва еиуеиԥшым амаҵзура ҭыԥқәа рҿы иусура иациҵоит. Иара иман алшара Кремль аусзуҩцәа рыҿцәажәара, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан СССР аминистрцәа рхеилак аҵыхәтәантәи ахантәаҩы Силаев. Валериан Кьыут дыздыруаз ауаа ирҳәоит, Силаев иахь анеира уиаҟара имариамызт, Аидгыла закәанԥҵаратә еилакы адепутатцәа рзгьы. Аԥсны иреиҳаӡоу ахеилак Владислав Арӡынба данахагыла, ҳтәылеи Москвеи рыбжьара аимадарақәа рыбжьаҵараан илагала рацәан, реиԥылара активла ацхыраара аиҭеит. Шықәсқәак раԥхьа аамҭа ду ирҭеит Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. Изхысҳәааз, баша-машаҩӡамызт. Ҩыза бзиан, дыԥсыуа хаҵан, иаҳәшьцәа хазынақәа руаӡәк Нели Аԥсны Ҟаԥшь аҿы аҟәша деиҳабын, журналистын, еицырдыруа журналистын, ааигәа дыԥсит рыцҳа. Егьи иаҳәшьа Наҭела Николаи-иԥҳа Иури Тариелович Кәыҵниа иҟаз еицырдыруаз ауаҩы, ҩынтә депутатс СССР иалырххьаз, аҳәынҭқарраҿы иџьабаа збахьаз иԥшәма лакәын. Валериан Кьыут иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа иахьынӡаилшоз ацхыраара риҭон иԥсадгьыл гәакьа, ижәлар гәакьа. Макьана апроектҵәҟьа ҟаӡамызт, аха ус иаармарианы наброскақәа иҟазаны исирбоз, 1987 абас шықәса абасшәа акәын. Абри аамҭа азыҳәаны, абас акы уасҳәоит, жәабжь бзиак иҳәеит иҟа, Пицунда ҽакала аҽаԥсахны, аҿыцла зегьы. Пицунда аҟара Кындыӷгьы ҟалоит иҳәеит. Кындыӷ иара уи дахьиз акәын, иаргьы деигәырӷьан иҳәон, саргьы сеигәырӷьеит. Кындыӷ Тамшьагьы абри агәабзиара ашьақәыргыларҭа убас еиԥш ирхәыцит, Совет ҳәынҭқарра аҟынтәи зегьы ажәлар ааны абра асанаториақәа иҳархыԥхьаӡара ирацәаны, аҳақьымцәа, нас уа, нас иаҭаху зегьы. Нас аԥсҭазаара уи аҿиара амуӡеит. Валериан Кьыут изанааҭ аҟны аихьӡарақәа бзиақәа рнаҩс зҳәоу еиқәшәоу аҭаацәара ԥшӡа аԥиҵеит. Ихатә ҩыза Людмила Иордан-ԥҳаи иареи ҩыџьа ахшара рыман. Иԥа Ираклиа аибашьра ианалага дыстудентын, иҵара ааныжьны Москвантәи Аԥсныҟа даауеит. Деибашьуан Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы, иахьазы Урыстәыла Украина имҩаԥнаго иҷыдоу арратә операциаҿы деибашьуеит, дагьхәын. Иахьа дҳалагылаӡам, аха иџьабаа, иоуа иҭынхара иеишьараҿы, иҩызцәа иқәлацәа дыздыруаз рҿы иахьагьы ихьӡ кашәара ақәӡам, ихьӡ бзианы иаҳгәалашәоит, иҟамзар ҳгәы ҳнархьуеит. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит, ауаҩы идунеи аниԥсахлак, уԥсаҭа ахьыхьыршо иҟалааит ҳәа. Уԥсаҭа ахьыхьыршо иҟаларц азыҳәан, адәы уанықәу хьык уаԥсазароуп. 68 шықәса роуп Валериан Кьыут ҿҳәарас адгьыл аҟны изыԥҵәаз. Абас, зынӡа қәра дуӡӡак шнимҵазгьы, иҭоурых шәҟәы дуӡӡак ианзалом. Инуҵаз акәым, ишнуҵаз ауп рҳәоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.